A las 7 en punto de la tarde volvía el coro de campanilleros Los Canasteros a cantar a los pies de la señora. El Santuario del Rocío se convirtió por tercera vez en el escenario navideño de esta agrupación de las Cabezas de San Juan. En su repertorio, villancicos propios compuestos por el director Rubén Gil y un miembro del grupo Ricardo Rodríguez. El coro ha cumplido en este 2016 30 años cantándole a la Navidad.